hnoi caux jienv nyei dauh gorx-youz fu'dorngh ninh dorh jiex daaih taux jiex domh jaangh naaiv daaih, daaih naaiv lorz nyanc lorz hopv mbatc mbiauz, ndiev njang yiem ndiev wuov. O, naaiv nqaai jienv njiec camv gorx cingx doix buangv nzengc loh. Yie mbuo lamh deix taux cuotv nyei dorngx aqv. Laengz zingh ninh lorqc gengh hnyouv ndaauv gau, ga'sie zanc yaac dorh jienv yie daaih nziaauc, daaih mbatc mbiauz, lorz nyanc lorz hopv, ninh dorh jienv yie daaih gengh se laengz zingh gau, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh, yaac cingx zoux ninh. Yie mbuo taux loh maaih norm cie jorc jiu haav wuov. Mangc gaax hnangv nor. Zaux daaih loh, wuov dauh jiex muangx daaih dangv jienv yie mbuo jauv ndau, ninh mingh mi'aqv. Mingh maaih yie mbuo zuqc jienv daaih aqv. Mbuo hnangv jiex muangx naaiv lorqc. O, njiec ndau juix gorx mangc gaax. Ndiev ndau juix gorx mangc gaax. O, mangc gaax. Maiv doix njiec loh mangc gaax. O, ga'sie mv zeiz biei bung guinh nyei cie maiv daaih duqv oc naaiv. Njiec mv duqv oc, mv zeiz sic oc mangc gaax. Mangc gaax naaiv. Ga'sie. O, ga'sie. Mbuo daaih guenx nyei mienh hnangv, mv daaih guenx nor maiv doix daaih oc. Naaiv nziex oc naaiv. Daaih taux daaih ziex gorqv jienv ndau nor mbuo daaih mv noic duqv nzuonx loh. Heuc janx daaih tor nor daaih lamh taux nyanc cin aqv. O, ga'sie mangc gaax. Taux njang loh naaiv. Mangc gaax naaiv wuom. Loh, naaiv ga'sie. Gaux ngaanc bung ziqc njang yaac maaih janx, yungz ngaanc nyei bung yaac maaih. Bueix naaiv yaac hlo, mangc gaax naaiv. Nzueic gorx. Naaiv gengh njauh gaax lorqc, ga'sie. Yie cie taux dorngx nzengc. Mangc gaax naaiv. Nzueic dingc aqv, ga'sie. Ga'sie. Mangc gaax naaiv. Ga'sie meih mbuo buatc liuz naaiv mbuo gu daaih oc, daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv mbatc aqv. O, yaac gorx naaiv ga'sie. Nzueic dingc aqv loh naaiv ga'sie. Daaih naaiv daaih loh, ninh mangc gaax. Uv, yaac gorx. Mangc gaax yie mbuo yiem jiex mbong njiec jiex go gau mangc gaax. Jiex maengx norm cie njiec ndaangc yie mbuo jangx zaeqv yie mbuo jauv ih zanc nqa'haav gan jienv daaih. Ninh gan jienv daaih lorqc, ninh njiec ndau lorqc, gan jienv daaih lorz yie mbuo lorqc. Nyei dauh gorx ni, dorngc dongh naaiv. Ih hnoi yie mbuo njiec taux naaiv daaih, yiem naaiv mbatc mbiauz. Norm dorngx yie mv gaengh taux jiex hnoi kuv dauh nzunc hnangv. Zanc yie jiux ngaanc bung mingh hopv wuom nyanc miev yiem ngaanc bung. Ninh mbuo ziouh jiex lorqc, ziouh yie mv bung jiex mingh camv gorngv gaax. Yie naaiv nyanc jienv miev lo haic nyei. Hnamv hmuangx hietv naaiv 9 โมง bienx aqv. juqv norm ziangh hoc, juqv norm bienx aqv. Yie mbuo diuh gan nyei naaiv. Daaih maaih diuh yiem naaiv. I diuh mi'aqv. Mv gaengh buatc nyanc, mbiauz mv gaengh buatc nyanc. Buo diuh mi'aqv. Buo diuh diuh gan, biei diuh mv diuh aqv. Biei diuh mv diuh aqv. Baac mv gaengh buatc nyanc mbiauz. Dangh lauh mv baac lorqc, hmuangx aqv, ninh mbuo nyanc lungh hmuangx aqv, dangh mv lauh nyanc aqv. Deix i hmuangv janx mba'dorh i dauh fu'jueiv daaih naaic nyanc nziaauc, ninh mbuo baac daaih mbatc mbiauz, diuh bungx jienv daaih yiem naaic nziaauc. Baac mv gaengh buatc ninh mbuo duqv lorqc. Ninh mbuo baac taux lauh lorqc, mv buatc dongz. Yie naaiv daaih, yie naaiv mv baac mv gaengh buatc dongz. Yietc dangh mv lauh mv baac lorqc. Mangc gaax, mba'hnoi aiv jienv njiec aqv. Aiv jienv njiec daaih, yie naaiv zuqc mbiauz nyanc aqv lorqc. Ninh mv baac guaengx jienv, guaengx jienv diuh liuz, mv gaengh buatc dongz. Die maaih guanh yiem wuov. Duqv mv duqv yaac mv baac hiuv, mv guanh jiex yiem ngaanc zungv njang. Daaih njaih daaih, njaih naaiv benx i guanh mi'aqv loh. Benx naaiv lamh buo guanh loh. Maaih guanh yiem naaiv, maaih guanh yiem naaiv, maaih guanh yiem naaiv. Guanh ziouc mangc buatc dien hnangv camv nyei lorqc. Go daaih mangc buatc deix dien hnangv. Mba'hnoi muotv geh loh, mangc buatc deix dien wuov ngaanc aqv. Ziux jienv deix wuov ngaanc mbong hnangv. Mba'hnoi muotv geh aqv. Hnangv meih dauh janx yaac yiem wuov nyei. Dauh fu'jueiv yangh faaux jiex, jiex horngh mingh jiex nziaauc. Dauh ong-yienh ndau heuc, yie mbuo yaac, yie ganh yaac heuc gau heuc mv duqv bun mun daaih. O, horpc zuqc nyanc haic ni, mv buatc ni. Mangc gaax, mv lauh lorqc, daaih nyanc lorqc. Mangc gaax, mangc gaax hlaax. Hlaax cuotv daaih nzueic gorx mangc gaax. Mba'hnoi muotv hlaax cuotv, jang jang nzueic. Ninh yaac guaengx jienv diux youz ndiev, baac mv gaengh buatc dongz. Dangh mv lauh dongz loh. Lamh nziemc, nziemc yangh aqv norm ziangh hoc. Mangc jienv oc. Mangc jienv, mangc jienv oc. Dangh lingh ningh ningh nyei mbui oc. Naaiv mangc gaax, hlaax cuotv daaih nzueic oc. Mangc gaax, Nzueic nqorngv ga'naaiv. Gengh se yiem haaix mbong gu'nguaaic wuov. Yiem mbong gu'nguaaic nzueic gorngv mangc gaax. Aa, loh loh, nzueic dingc. No. No. Bye. Oh. You get one? Carp. Oh, carp. You guys like it? I don't like it. I was You don't like it? You take it, yeah. If you guys like it, you guys can take it. For carp, there's no size, huh? Yeah. You can take whatever. They're jumping over there, biting a lot. Oh. Over there, they're biting a lot. Yeah. Swim. They're biting a lot. Daniel, swim. Ven para acá. Sí, son camarón, hijo. No, no striper. No striper, but we got a pez, hijo. I wanna go check out my rods over there. Yeah, vente. Vente. Bye. I'm gonna go right now over there too, see if I can get some more. But they're biting over there a lot. Yeah, on that side right there, they're biting. You can see the fish jumping. But I think they're carp. Yeah, I don't think there's a. God bless you. Bun nyanc nyei. Naaiv tiux, tiux naaiv naaic daaih. Naaiv mbuo yangh tiux. Mv baac ninh haaix nor hnyouv naaic nyanc nyei. Zorqv jiex deix mv bung naaiv, zorqv jiex deix mv bung. Bung naaic mv nangc koix mei. Zorqv guv deix mangc gaax. Biauv horpc zuqc nyanc naaiv biauv. Mbiaauc dorn yaac mv nyanc oc naaiv. Nyanc jaqv diuh naaiv. Yiem mingh ba'lorqc. O, yiem nyei, yiem nyei. Yiem nyei, yiem nyei, yiem nyei. Ninh kuv kuv nyei. Yiem nyei, yiem nyei ninh. Oi, good job, good job. Mangc jienv. Ninh nditv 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 ninh. Ninh nditv nditv nyei taux. Maanc maanc torv, maanc torv. Ninh taux loh ninh. O, ninh taux daaih, taux daaih, taux daaih. Zuov daaih oc, zuov daaih yie zorqv ga'naaiv. Gaux nyei, gaux nyei, mangc gaax. Gaux nyei. O, ni. Gaux ni, gaux jiex ndaangc mingh ni, ni. Ni, dueiv ni, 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 jiex ndaangc mingh ni. Gaux nyei, gaux nyei. Laengz zingh, laengz zingh. Ninh nyei nyanc jaav, wuov diuh hlang diuh gan guqv guqv nyei wuov. Diuh gan guqv guqv nyei nyanc jaav. O, good job, good job. Mangc jienv, mangc jienv. Yie mingh zorqv ga'naaiv daaih zorqv. Duqv i dauh daaih. Duqv i dauh daaih liuz, ih zanc duqv dauh, jangx duqv dauh janx bun dauh mbiouh yangh. Jangx duqv dauh, ih zanc duqv dauh, duqv i dauh daaih, laengz zingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun wuov mbu'dorngh. Laengz zingh.